Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Ӱгретчілер кӱніне удур Хакасияның саблығ ӱгретчізі Елизавета Николаевна Кулумаевадаңар кӧзідігні кӧріп алыңар. Ол Таштып аймаандағы Чыланағдағы паза Пыдырахтағы школаларда ӱр чыллар маңнаныстығ тоғынған. Ӱгредіг киреенде тӱзімніг тоғызы ӱчӱн чайаачы ӱгретчі кӧп аймах аарластығ пічіктернең сыйыхтатхан. Чон тӧлін ӱгретчеткен улустың уғаа нандырығлығ паза чапсых тоғыс. Оларға алғым пілістіг полардаң паарсах чӱректіг, сыдамах тыстаныстығ, чайаачы оңдайлығ паза тоғысха кӱс поларға кирек. Андағ полбаза, хайди наа ӧсчеткен тӧлге кӧзідім полбалар. Прай пу адалған хылыныстар Елизавета Николаевна Кулумаевада пар. Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі позының чуртазын сағысха киріп, ӱгретчі поларға тың хынғанын таныхтапча. Школа тоосхан соонда мин сағыныбысхам ӱгреніп аларға пірее тоғыс хоостыра, пістің Валентина Николаевна ӱгретчілердең, наверное, хоостыра парған полғам институтсар. Валентина Николаевна Окунева полған пістің орыс тілінің ӱгретчізі. Ну, немец тілінің полған пістің ӱгретчі, Антонида Николаевна полды чыхпады, ниме, кічігдӧк. Ниме, сигіс класста ӱгренчеткенде ле немец тілін ӱгреніп пастаабыс піс. Но ол тілге, иностранный тілге, ноға-да мин тың хыныбысхам. Чахсы ӱгреніп пастаам. Анаң ноға-да ол иностранный факультетке кірерге сағыс кӱстенібіскем иди. Ниме, кӧп, хайди тирге, піліс аларға сағыныбысхам пасха даа нимелердең. Ну, ол туста кірчеткенде, хайди тирге, піске надо, кирек полтыр ниме, документтер, что піс сигіс класстаң на пастаабыс ӱгреніп. Андағ документтер піс албаабыс школадаң. А піс прай, хайди тирге, анаң андар піс ол конкурсты ирт полбаабыс. Ол нимезер кірібіскебіс пу соонаң, нимезер, хайди тирбіс, пу хакас тілі паза литература, орыс литературазының, анда ӱгреніп пастаабыс, ӱгреніп. Андар хығырғаннар ба? Андар кіргем, пос кӧңнінең кіргебіс иди. А мин сағынғам, иди андар кіріп те алза, иностранный факультетсер кірібізерге. Анда ол немец тіліне дее тың хынғам ноға-да, и аны писке тутхам, ам даа ундутпинчам. Соонаң институт тоосханда ӱгретчі тоғызында кӧмес тоғынғам ох, ол немец тілінең. А ноға-да ол тіл піске найлы ой пілдірген. Елизавета Николаевна ӱгредіг киреене тиксі 43 чыл пир салған. Істеністе пӧзік чидіглерге читкен. Аны ӱгретчі тоғызына саблығ учёный Николай Георгиевич Доможаков алғап пиргенін сағысха кирче сағам істеніс ветераны. Институт тоозып, 72 чылда пеер. Ну, пастағызын пробный уроктар пирҷең полғабыс. Пробный уроктар институтта ӱгренчеткенде. Анаң пеер Чыланағзар практика килгем. Практика килгенде Николай Георгиевич Доможаков пістің практика килтір. Урокта одырып парған. Урокта махтаан піди, хомайлабаан. Анаң тіпче, син ӱгретчі чарағас кізі полтырзың, тіп чоохтанған. Институт чыллары табырах ирт парысханнар, практика иртіп анда. Чиит туста кізі сағынминчазың, кӱннер табырах иртке парыбысхан, чыллар табырах иртчелер уғаа тың. Хайди даа пілбин дее халғабыс. Ну, институт тоғыс, Чыланағзар килгем анаң тоғысха. Практиканы андох ирткем. И мындағ, ноға-да урокта піс пірее кӧп ниме идерге сіренҷең полғабыс. Сӧс, табырах сӧс минің тілімде полҷаң полтыр. Полина Григорьевна минде практикада полтыр ох ол. Анаң тіпче, урок тузында Елизавета Николаевна тіпче, табырах, табырах сӧсті чоохтанча тіпче, ам даа ундутпинчатырзың тіпче, но кӧп ниме, хайди даа урокта идерге, кӧп ниме піліс пирібізерге маңзыраҷаң полған поларбыс. Анаң андар ол сӧс иди тілібіске кірген полар. Таштып аймағындағы Чыланағ аал Елизавета Николаевнаның тӧреен-ӧскен чирі полча. Аннаңар пос ӱгренген школазында істеніс чолын пастирға сала ой полған полар. Пос тілінең прайзы чоохтанчабыс. Пірдее проблема чох полған пос тілінеңер. Прайзы пос тілінең, ӱгретчілер прайзы пос тілінең. Директор пістің уғаа чахсы кізі полған, Сиренев Данил Порфирьевич. Директор илееде чыллар полған ол анда. Анаң олар мынаң кӧс парыбысхан соонда, пістің анда Надежда Варламовна директор полған полар, наверное. Ну, пісті ӱгреткен кічігдегізін анда кӧп ниме чоохтирға чарир. Пістің ол ӱгретчілер амды чоғыл пістің арабыста. Акулина Александровна, мин институт тоозып килгемде, ол мині идӧк ниме полысхан, ол, ниме, хайди, ӱгредігде чӧптер пирҷең полған. Акулина Александровна позы уғаа ниме, кӱстіг ӱгретчі полған. Апсағымның харындазы облисполкомда тоғынған полған. Пастап паза пісті артысчатхан полған Абаканда, Ағбанда. А піс, ниме, пеер ле кӱстенгебіс, ӱгретчі тоғызына тоозып алғанда, уғаа, ниме, чилексіребіс иди килерге. Ноға, ноға иди хынған? А ноға иди хынған полҷаң, піс пілбинчем, наверное, ӱгретчілер олғаннарнаң, наверное, танызарға піди, хайди дирбіс, чуртасха, хайди даа олғаннар аразында чуртас табырах ирт парча, пілдіртпин дее читір. А мин сағынчам, анда хайдағ тоғыс мин тоғыным. Ну, где-то ол типографиязар мині кӱстеен полған, а мин хынықсыбин салғам. Анаң ӱгретчі поларға. Я, ӱгретчі поларға ноға даа тың хынғам. Иди пістіге ниме, чылынығ аалда илееде чыллар, 72 чылда тоосхабыс, 80 чылларға читіре. Ниме, анда тоғынғабыс, анаң пеер Пыдырахсар кӧзіргеннер. Пыдырахтағы 8 чыллығ, соонаң ортымах ӱгредігліг школада хакас тілі паза литература ӱгретчізі полып, ол палаларны пос чонына, чирі-сууна хынарға хоза ӱгредіглер кӧп апарҷаң. Ну, палаларнаң аймах пасха тоғыстар иртір. Мин позым оңдайынҷа нимелер пасчаң полғам. Хайди дирге чарир, факультативный курстар. Хоза ӱгредіг. Пу Валентина Гавриловна Шулбаеваның, чоныбыстың тема полған минің народная педагогика, чон кибірлері, традиция, обычаи хакасского народа, пістің чоныбыстың кибірлерін чуртасха кирері. Аны через урок, уроктар пастыра, уроктар соонда піс ол нимелерні иртірҷең полғабыс. Олғаннарнаң апарҷаң полғабыс, ниме, марығларға тимненіп, піди позыбыс алынҷа. Кружоктар, наверное, или кружоктар даа нимес, но кружоктар тирге чарир, хоза тоғыс полҷаң полған иди. Олғаннарнаң тоғынарға. Кемнің, Илья Топоевтің пу пьесалары хоостыра. Марығлар, марығлар иртірҷең полғаннар. Анаң ол пьесаларына тимнеп, палалар аразында марығлар полҷаң полған. Ну, хакас тілінің кӱннері полҷаң полған школада, неделя хакасского языка полҷаң полған, иртірҷең полғабыс. Олғаннар аразында марығлазарға, идӧк тахпахтазарға, хандығ ойыннар. Ну, фольклор саринаң, фольклор кружогын, ниме, апарғабыс хада Олег Афанасьевичнең. Олег Афанасьевичнең пірее аалҷылар килер алнынҷа тимненҷең полғабыс. Хынығ нимелер, Олег Афанасьевич ам даа минең хада тоғынмин пӱтпинчеттір. Мында аал ӱлӱкӱнінде чоохтапча, мин Елизавета Николаевнаның ӱнін чахсы пілчем тіпче. Чатхан хоостыра ойнатып, хада сарнап, миннең ол чахсы пілче. Ну, іҷе-пабаларнаң тоғыс кӧп апарғам мин тоже. Іҷелерні класс тоғынҷылары полып, мероприятиелерге хығырҷаң полғабыс. Кем Пыдырахтаң ат иреп чосхас, кем полған Аданаковтар. Оларны хығырып алзабыс, минің сағыста кӧп ниме халған. Позы чайаачы кӧңніліг тахпахчы палаларны ідӧк тахпах толдырарға, кибелістер пазарға кӧніктірҷең. Хынығ тоғыстар идерге, идӧк пу чайаачы тоғыстар тоғынарға, чайаачы оңдайнаң тоғынарға кӱстенҷең полғабыс. Пісті методист кӧктірҷең Любовь Герасимовна Чонкова полған. Ой, тахпахчы, анаң тахпах салыбызар, піди ӱгретчілерні чыып алза. И пісті идӧк кӧктірҷең полған тоғынарға, постың опытынаң ӱлезерге. Иди пісті ол кӧктір пастаан. Пастағы, ниме, методист, мин анаң учитель-методист званиені алғам, 84 чыллардох. Уже, ниме, тоғынчатхан туста. Аны ниме ӱчӱн пирчелер? А, піди позыңның опытынаң ӱлесчеткен ӱчӱн, таратчатхан ӱчӱн, мында пілістер ӱгретчілер аразында, позыңның хайдағ системазы, может быть, пар, мында хайдағ оңдайнаң тілні тирең пілерге, че, тирең ӱгредерге. Ол хайдағ-да ниме сығарҷаңзар ба? Я, сборниктер сығарҷаң полғабыс, піди ниме, вот, таратчаң полғабыс. Фестивальларда аралазарға килісчең, анаң Надежда Ананьевна Чонкова пісті кӧктір, піди аның соонда апарған. Ол ам даа тоғын парча. Я, ну, методика саринаң кӱстіг ӱгретчілер. Улуғ класстардағы ӱгренҷілер литература уроктарында ӱгретчінің устаанынаң істезігліг тоғыстарның пастағы халығларын пастаҷаңнар. Аннаңар полар Елизавета Николаевна Кулумаеваның ӱгренҷілерінең наука тоғызынаң айғасчатхан учёныйлар сыхлааннар. Пірсі Торокова Евгения, ам ХакНИИЯЛИ-да тоғын парча. Пастағызын ӱгретчеткен толғазҷах, ниме, сигіс класста мин оларны тимнеем мындағ олимпиадаларға че. Уғаа кӱстенҷік полҷаң полған, кӧп хығырҷаң полған. Мындағ учёные записки полған, аны тіпчем, Женя, тігі ниме дее ле, институттағылар ла тимнепчетселер, кирек полар сағаа. А сағаа амда ирте. Но кічігдӧк полтыр олғаннаң, ниме, хайди дирге, піліске тартылғаны. Амда Женя пістің мында ХакНИИЯЛИ-да тоғын парча. Рефераттар пастырҷаң полғабыс нооза. Фольклор нимелерін, кибірлерін прай, ниме, произведениелердең таллап, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың произведениенең пу, Анатолий Егорович Султреков пасхан пу произведениелері хоостыра, Мыкайла че. Анда идӧк ол пыдырахтаңар, Пойзым тағдаңар пасча, анаң андар, хайди, чир-чайаанға ӱгретче, я, кӧӧк табызын истерге, кӧӧк табызын мин идӧк кічігдегінең тутпинчам мында, Анатолий Егорович тоже хынығ пас салтыр, олғаннар аны истіп, я, хынчалар, чонның тіпче хайдағ кибірлер пар. Аны анда сӧспектер уғаа кӧп. Сӧспектерін тілепчебіс. Валентина Гавриловна Шубаеваның андағох сарналбаан сарында кибірлері, анаң олғаннарның тілін ӱгретчезің ол сӧспектерге, пайытчазың ол сӧспектер хоостыра. Ну, мин ещё тема алған полғам, народная педагогика. Ол теманы мин сыбыра прай тоғызымда апарғам. Пістің чоныбыстың, хайди дирбіс, педагогиказын пу ниме пастыра, произведениелер пастыра. Но піди пістің учёныйлар сығарғылап ох салғаннар прай книгаҷахтар. А піс аны анаң ол нимелер хоостыра апарҷаң полғабыс. Пу Мария Петровна Боргоякова анда книгаҷахтар мындағ нимелер сығарлап салғаннар. Анда кӧп ниме пар, прай ниме сығар салғаннар. А піс анда идӧк полысчаң полғабыс. И позыбыстиин тӧстеҷең полғабыс, школада идӧк сығарҷаң полғабыс. Пу нимелер. Пістің пу районның, район синінде мин ниме парған полғам, устағҷы полғам ӱгретчілернің. Пу метод объединения полҷаң полған, анда устағҷы полғам, илееде чыллар мині Любовь Герасимовна Чанкова турғыс салған ағаа. Ол тоғысты илееде апарғам мин кӧп чыллар сыбыра. Ӱгретчілернең ӱлесчең полғабыс, пілізібіснең, ӱгретчілернең, чахсы ӱгретчілернең полысчаң полғабыс. Піди ӱгренҷілернең тиліс турарға ӱс паланың часкалығ іҷезі уроктар соонаң школада кӧп тус айғасчаң. Аалдағы чуртағҷаа ідӧк хоза мал-хус тударға, иб аразында хайынарға, маңнанарға килісчең. Ӱгретчі тоғызы аар тоғыс. Піс институтта наа ла тоосчатханда састар узун полған. Састарыбысты прай хыплабысхабыс, табырах ла уроктарға тимненерге маң чох тоғыс, сынап та маң чоғыл. Но соонаң кӧнік парыбысчазың. Хайди даа тоғынарға кирек ох, ӱгретчі дее тоғызын. И хайди дирге чарир, ол ниме, Любовь Герасимовна Чанкова ӱгретчең полған. От сірер нимелеріңні чыып одырыңар, сыбыра тіпче, нинҷе-нинҷе хати паспаңар. Асына ол анаң навыктар килчеттір, и опыт килчеттір. Кізінің и турбинаң урок тимнебізерге прай мындағ уже син позың пілінчезің, ноо ниме идерге. Хайдағ ниме апарарға, хайдағ оңдайнаң ниме идерге. Но минің ӧӧні полған ол чайаачы оңдайларның, чайаачы олғаннарның пілізін кӧдірерге. Вот оларнаң тоғынарға, и тілнең тирең, тілнең хайди тирең тирібіс піліс пирерге. Минің тема полған ол лексика, хынҷаң полғам уғаа чахсы. Лексика темазын анда, мында книгаҷахтар кічіҷек сығарыл парған, оларның кӧп нимелер. Ол урокта сыбыра тузаланҷаң полғабыс піс ол нимелер, килістіре нимелер. Ӱгретчілерге полызығ че сығарҷаң полғаннар. Позының тіспен тоғызынаң ол чир-суғҷыларының улуғлазына турысча. 1994 чылда Елизавета Николаевна Кулумаева Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі аарластығ ат пирілген. 2007 чылда хакас чонның улуғлар чӧбі «Чахсы киректер ӱчӱн» орден читіргеннер. Пӱӱл аның пайрамнығ тӧреен кӱні полғанда, туған-чағыннарынаң пасха, кӧп ӱгренҷілердең, хада тоғынған ӱгретчілердең алғыстастар алған. Ол тоғыс хынығ пілдірген, школа тоғызы, чыллар даа табырах ирт парысхан, пілбин халғабыс. Хайди-хайди, ниме. Николай Кириллович Доможаков ла тіҷең полған, институтта ӱгретчеткенде. Кізінің чуртазы чылтыс ным хызыбысхан чылы тіпче. Ам сағынчам, хайди дее чылтыс ным хызыбысхан чылы. Ам сынап та чуртаста кӧргенде, палалар аразында, ну, хайди дирбіс, хазых чуртас, хазых олғаннар аразында кізінің кӧңні идӧк кӧдірілчеткен ох, оларның харахтарын кӧрчезің. Хайда-хайдар ачыстығастар пірезі, и аның кізінің сурчатханнары, нандырчатханнары кізінің кӧңнін кӧдірче, и чыллар даа пілбин халғабыс, хайди чыллар табырах ирт парыбысханын. Елизавета Николаевна Кулумаева хынған тоғызынаң 2015 чылда тынаға парыбысхан. Чандығ даа полза, аалның, аймахтың паза республиканың культура чуртазында ол ӧткін араласча. Пылтыр ла республика синінде иртчеткен «Тӧреен тілім — чонның худы» сӧбірелер маринда араласхан ӱчӱн диплом алған. Чон аразында ӧткін тудынарға нандырығлығ, кӱстенҷік хылиинаң Елизавета Николаевна іҷе-пабазына кӧктеен полар. Олар андағох кӱстенҷік чон полған, тіпче саблығ ӱгретчі. Пӱӱн хакас чонының саблығ хызы, режиссёр, Хакас национальный театрының хоос устағҷызы Эльза Михайловна Кокова 80 час толарҷых. Хакасия искусствозының саблығ чайаачызын сағысха киріп, пӱӱн 2014 чылда суурылған кӧзідігнің ікінҷі чардығын пирчебіс. Эльза Михайловна полбаан полза, минің чарым ойыннарым, пьесаларым пазылбасчых. Ол минің прямо хысчаң полған, сығдыратча: «Валячах, хайдағ ам пьеса пасчазың, хайдағ тема?» А мин тіпчем: «Эльза Михайловна, мин тоғынчам, нооза хайдаң пьеса пазарым мин?» Пістің кӧрі строкалар сурчалар, мин анда даа журналист полғам. Строкалар сурчалар, маң чоғыл пьеса пазарға. А Валячах, а хакас чонға журналисттер кӧп, строкалар пасчаң кізілер табылар. А хакас чонға ойыннар кирек, пьесалар кирек. Син, тіпче, тоғын позыңның чонына. Ниме тіп, хайдар мині хызанып салды, прай пазының, тіпче, мин айланам синзер пазох. Кӧрем, ниме пас салғазың. Паза Эльза Кокова классика хынҷаң. Ол турғысхан «Гамлет» 40 хати аймах сценаларда ойналған, тіпчелер. Ідӧк Шекспирнің «Король Лирні», Фигейредоның «Эзопты», Бернард Шоуның «Цезарь паза Клеопатраны» кӧрігҷілер ам даа сағысха киредірлер. 84 чылда піс Хызылчарзар улуғ гастрольға чӧргебіс. Анаң ниме, анда Хызылчарда улуғ гастрольға парып алып, хайдар мин пасха режиссёрларны махтабарах, мин оларға мыны пирчелер, мыны пирчелер тіп, мындағ рольлар пирчелер тіп чоохтанчам. Василий Иванович Ивандаевтаңар, Тугужеков Александр Васильевичтеңер. Анаң ол ниме, одырған, одырған, анаң хығыр полған мині позынзар, анаң тіпче: «Света, — тіпче, — а ноға син миннеңер пір дее ниме чоохтабинчазың?» А мин тіпчем: «Эльза Михайловна, сірер ідӧк тее мағаа ӧӧн рольлар пирчезер. А ноға, — тіпче, — син аны піди телевидениеде, газета хоостыра чоохтабинчазың? Алай мин сағаа хомай режиссёрбын ма?» Анда даа мин сағынғам, хайди даа ол таң аның кӧңні хомай полған ма. Ам позым хаҷан режиссёрзым, хаҷан минің позымның хайди тігі студенттері, я, чиит актёрлары пар. Мин аны ам даа чахсы-чахсы пілчем. 1985 чылда Эльза Кокова театрдаң парыбысхан, че 90 чылда айланған. 90 чылда пістің театр 19, нимеде, сентябрьда, ниме, чарадығ алғаннар пістің мындағы улуғ пастыхтар ікі театр пӱдірерге пір театрдаң. Областной драматический театр полған имени Михаила Юрьевича Лермонтова. Амды хакас театры паза орыс театры оның тоғынарға киректер. 1991 чылдаң сығара 10 чыл ол хакас театрының хоос устағҷызы полча. Паза кізі саринаң чоохтаза, Эльза Михайловна, кізі саринаң. Паза парсазы аның пістің театрға, постың театрына уғаа кізінің, іҷе кізінің чӱрегі осхас полған. Ноға аның ізі халды, пістің театрға национальный ат пирген ӱчӱн. Ол иди чӧрген, ол хайди анда пастыхтарнаң чоохтазып, пічіктер пасхан ма, алай, че аның уғаа іле тоғызы кӧрінче. Анаң піске национальный статус пиргенде, пістің чалахчызы хозыл парған, мин иди сағынчам, ол кізі. Ол кізі хайди андағ позының кӧңнін позына ла нимес, пасха чонға, артистерге, чайаачы устарға чоласхан иди. Аннаңар аның тузында, мин сағынчам, сигіс кізі пістің чайаачы ус полыбысханнар, артистер чайаачы. Ол идӧк парған, хайди тіпчелер, сірер ам сигіс кізі прай саңай пирібізерге бе? Ол тіпче, чох, пирерге кирек. Анда, ну, там талазығлар полғаннар, сағынчам. Че андағ даа полза, ол андағ ол пічікті пастырыбысхан ол пастыхтарға. Турғызып, я, турғысчаң, аннаңар, сағынчам, пастағы аттар, сабланыс аттары, Хакасияның сабланыс аттары, пістің алдыбыста тутчатхан, хайди улуғларыбысха ол иткен. Пастых полғанда піске ікі ставка итпіскен. Ікі ставка. Мин сағынғам, мин хорых парғам, аны сағынчам, пірезі атархирлар. Ну, сизінчезің, син идӧк тоғынчазың, че сағаа ікі ставка итпіскеннер. Анаң ікі ставка итсхенде, мин піди алчам кӧп. Піди ол пірдеезіне, ниме, хайди общий собраниеға кирбин, кізілерге, ну, я, мин сағынчам, хынчатхан, тоғынчатхан кізілерге ахча чалахсызын кӧдірібіскен, хайди даа. Ікінҷі ставка, хайди даа, итлебіскен. Анзы сағынчам, уғаа хайди даа позынаңар ла сағынмаан, пістің палаҷахтардаңар хайди даа, чтоб кӧдіріл поларға, пасха чирде піс кӧрбеебіс. Анаң мин Эльза Михайловна соонда, я, таксист поларға чӧріп турғам, шофёр поларға. Анаң ол тіҷең, Гена, син театрдаң парзаң ох, че, синің харахтарың даа, сағызың даа уже артист полып полбинчазың син. Сценазар сыхсаң, син кӧрінче, синің харахтарыңда ахчалар, кізілер, тартчатхан шофёр, че, син Чингисхан нимессің уже, син пасха. Анаң мин хайди дее, сых та ойнаң, кӧп азых кис сал, чох, тіпче. Харахтарың даа, сағызың даа, тілің дее синің ол нимелер. Аннаңар ам сизінчем, сыннаң даа, хайди тіпчелер, син чайаачы ус полахчатсаң, ол тилідерген, ол нимені, ол тоғызыңны. Эльза Михайловна позы тӱге дее театрға пирін салған кізі, андағох кізілерні позы ибіре чығҷаң. Чиит улусты тоғысха кӧӧктірҷең, оларны чахсы артистерге ӧскірерге кӱстенҷең. Ӱнетін студия асхан. Эльза Михайловна студия пісті набирать полған, мында ханҷа кізі. Так, піс читі кізі полғабыс. Ам даа піс тоғынчабыс, вот, Алиса Толмачева, мин, Марас Чебодаев. Ну, алған палалардаң анда пір-ікі ле кізі парыбысхан. Халғанҷызы мында позыбыс та табылғабыс, тоғынчабыс. Ачых-чарых кізі. Ол пісті піди хайди ле полза, піди хайди тазыңнап, хырыспаҷаң, ол пісті привлекать полҷаң спектакльларында ойнирға. И аның мындағ кӧп, хайди тіпчелер, кӧп идеялар полҷаң, ол пісті, наоборот, аны кӧӧктіріп, кӧӧктіріп, пісті чуртасха хынығ чуртирға, чуртастың оңдайларын хайди, прай ниме алып, прай тоғысха кирерге, вот, иди ниме ӱгретчең полған. Ол кізіні пірдее сым одырарға пирбеҷең, сынап таа піс 2001 чылда студияны, хайди тирге, сығарыбысхабыс аннаң хада, аның сылтаанда. Ол китайская пьесаны, «Пионовая беседка» турғысхан, мин «Недопетая песня», паза, хайди тирге, «Случай с метранпажем», Марья Павловна Костаякова сценречь апарған Алтын Арығда. Аннаңар ікінҷі студиязын алып ох алған ол. Че хайди тирге, ӱгредерге маңнанмаан. 2001 чылда, пастағы октябрьда тӧреен кӱніне ӱс кӱн халғанда ол парыбысхан. Эльза Михайловнаның ӧӧн сағысыразы хакас театры полза даа, ол халых чуртаста ӧткін араласхан. Театрдаңар ікі кинде пас салған. Тіспин тоғызы ӱчӱн ол СССР-ның культураҷа отличнигі паза Хакасияның искусствоҷа саблығ чайаачызы аарластығ аттарнаң сыйыхтатхан. Сӧбіреде Владимир Ильич Чарковнаң хада ікі пала ӧскір салғаннар. Эльза Михайловна мині пірсінде ибінзер хығырған. Ибінде чей ісчебіс. Анаң Владимир Ильич ниме, хайны тіпсең. Мин анда чачам, сағынчам. Эльза Михайловна пай ла чіли чӧрче, піди, че Володя анда ниме, Володя анда ниме, плита хыринда ӱгре нимелер, ниме, бифштекстер хайынча, анаң пісті ниме че, піс, ниме, мин чиит тур одырчам, сағынчам хайдағ. Анаң сағынчам, Владимир Ильич аны улуғлаан, аның тоғызы, чайаачы тоғызы, ол тренер полча. И пу иб киректерінең тың ағаа чухпаҷаң Эльза Михайловна. Хайраллаҷаң ол аны, ол нимедең. Сағынчам, анзы охта. Ирепчі кізінің ол тынын піл турған хайди Эльза Михайловна, и хайди хынча. Олар дӱр-дӱр, оларның хыныс хайдар чахсы полған. Мин ӱгренҷеңмін оларны. Топановтың адынаң национальный театрда ирткен Эльза Коковаа чарыдылған иирде аның пархазы полғанох. Вета хызының оолғы Александр. Ол Эльза Михайловнаны парсах ууҷа чіли сағыста ал чӧрче. Ағаа хоза хайдағ даа сурығға нандырығ тап пирҷең, тіпче ол. Было интересно послушать, как её воспринимали люди, да, с рабочей точки зрения, как она вела себя на работе. Вспоминается в основном, конечно, это теплота семейная, это любовь, конечно же, ну, просто безграничная. Оолғы Карим Чарков Финляндияда чуртапча, ікі оол ӧскірче. Іҷезінің паза ағазының чолын пасча. Пьесалар пазып, позы турғысча, позының театры пар. Эльза Кокова чуртасты азынада сизін турған осхас кізі полған, тіпчелер аннаңар туған-чағыннары. Театрда даа ол алызығларны чахсы сизініп, тоғысты апарҷаң. Пӱӱнгі хысха хабарлар. Республиканың ӧӧн библиотеказында пӱӱн хакас киндезінің пайрамы иртер. Анда писательлер, учёныйлар, ӱгретчілер, студенттер аралазарлар. Мероприятие 11 часта пасталар, андох хакас кинделернің презентациязы полар. Ідӧк «Тӧреен тілім, хакас тілім» тіп диктанттың салтарлары искірілер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар.